Hello everybody, it's me Pedro Gica, and today we have a full day, We're gonna meet more about the Thai culture, we're gonna visit temples and meet more about the river. So keep on watching us, it will be an amazing day. This place is actually the old pier. Yeah, we call it, in Thai we call it Tha Rua Dang, which is about 100 years ago. It used to be the center of trading of the Chinese people around this area, which is the previous capital city of Thailand at that time. And we are right across the iconic of Bangkok or Thailand, which is Wat Arun or Arun Temple. We just arrived at the beautiful river here. I hope we have a chance to ride the boats. It looks so beautiful. It's my first time in Bangkok. I'm absolutely loving it. The vibe is unbelievable. Hi, my name is Italo Robles. My country is Chile, represent in Bangkok. So very happy for activities, por compartir con mis compañeros y conocer un poco más de su cultura. I came all the way from Egypt to check this Arun temple. It's really amazing. It has amazing designs and amazing Thai people with warm heart, smile and everything. I'm gonna go back home to Egypt and tell every Egyptian, every single one of them, they must come here and see the Thai people and see this amazing places and amazing people and everything. วันนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยวที่นี่คือวัดอรุณวัดอรุณเป็นวัดที่เก่าแก่ของเมืองไทยนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างก็มาเที่ยวที่นี่ครับเพราะด้วยสถาปัตยกรรมที่นี่มีความสวยงามมากครับแล้วก็เป็นสถานที่เก่าแก่ของเมืองไทยมาตั้งแต่ช้านานแล้วอยากให้ทุกคนได้เข้ามาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเยอะๆนะครับนอกจากที่วัดอรุณแห่งนี้ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของไทยอีกมากมายนะครับขอเชิญชวนให้มาเที่ยวที่ประเทศไทยกันมากๆนะครับ